بسم الله الرحمن الرحيم. Añí onorár sámne Suratul Araf 36 nombor múla onorár sámne ami boyan goijjílum. Añárar boyan asíl de ki, يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ó Adamor fuain ókkol, zodi se tuáñrar hañsé, tuáñrar bútottún honó uggwá rosúl aiyé de óito gele, rosúl ókkol aiyé de óito gele, يقصون عليكم آياتي, tuáñrar fore í rosúl híin ókkole mor ayat ókkolore boyan goré de óito gele, فمن اتقى, ze tokwa ektiyar goríbo, yáni hotá híinore, híin mozin solibo, وأصلح, nizor bútore eslah gorí felibo, ze hórabi asé iínore dur gorí felibo, فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Hítarar fore honó hóuf no tákibo, hóufor zindigi no óibo, ولا هم يحزنون. Hítarar fore honó perecani no óibo tara. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها. Zitara añár ayatottún, añár ayatore, ze ayat ókkol tara boyan goríbo, iínottún, iínore misá banai de óito gele, واستكبروا عنها, aró ayat híin dam no de óito gele, borai goré de óito gele, dam no de óito gele, أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ítara óilde oinwala, oinor maze hámica hámica tákibo. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Ehón rosúle ze ayat ókkol boyan goijjé, iínore tara no lo. No loibáre ki goijjé? Tara hórkun Allar fore misá misá banaboti gorí adde ki gorér? Mane. Allaye híinor mutaallik ki hoór fúno. Tarfore fúno, فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Utattí bara boro zalem húnno óit fare ze Allar fore misá banaboti gorér, misá bane bane. Allaye hoiye, Allaye hoiye, zeén niki añárar dormiyanor maze hádise kudusi hoiyadde. Hé, Allaye hoiye hoi hoi banaboti gorér. أو كذب بآياته. Yáto ayatore misá banai der. Allar torofottú ze ayat aiccé, rosúl ókkole ze ayat boyan goijjé, iínore misá banai di. أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. Ítarar hañsé ítarar hissá kitabottú foóñsibo, yáni kitabor maze, tarar amalnamar maze iín lekká ói zargói. Tara iínor guná hásil gorí felibo. حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم. Yahá tak ke tarar hañsé añár rosúl ókkol aiyér de wofat dibo tarare. قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله. Híyottar maze í rosúl ókkole hoibó de ki, tuáñra Allare bad diyadde ziín dakiyó, ziín loi tuáñra ebadot goijjó, ín horói? قالوا ضلوا عنا, tará hoibó de ki, añárattún ki ói giyói? Gaib ói giyói. Azi giyói ín, manúic ín. وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Aró nizor nofsor fore tará sákki dibó de ki, tará iínor mutaallek, ayat iínor mutaallek tará ki accíl? Kafer accíl. Tóile báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añárare muktalif ayat ókkolor maze keén gorí añára boyan gorér, añárare boyan gorér, onora fúno. Den dehí rosúl ókkole ayat ókkol hoónor baade, rosúle ze kitab ainné híinore no manonor baade, tará ki hoiyé fúno, وما قدروا الله حق قدره. Allare hoóre ziddúr kodor gorón accíl, híddúr kodor no goré ítara. إذ قالوا, zettómme tará hoóiye, ما أنزل الله على بشر من شيء. Allaye hoóre honó bocóror fore honó cis lame no de. Zettó rosúl ókkolor fore ze kitab diya giyé, iín ayat de koumor sámme boyan gorér. Ehón koume ki hoór? Honó bocóror fore Allaye honó cis lame no de. Yáttamma de Allar rosúlore hoó abar, قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس. Yáttamma de Allaye hoó abar de, ó rosúl, tui hoói de koumore, u kitab, ze kitabore Musaye loiyadde aiccé, mi nur edde hedayot banai diyóm, kitab ibár hone nazil goijjé, tuáñra honó kitab nazil no goró hoilá. وهدى للناس, manúic ókkolor hedayotollá, تجعلونه قراطيس, tuáñra híinore kitab banai loiyó. تبدونها وتخفون كثيرا, kissúre tuáñra zahér goittá, aksóre tuáñra luwai rakítá. وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. Tuáñra baf dada ókkole no zane de híllan horkún cisore tuáñra zanai diya giyé de kitab ibár mutaallek ibá loi. Ibá loi edde zanai diya giyé de iínore hone nazil goijjé tuáñra hoó. قل الله, ai rosúl, tui koumore hoói do, Allaye nazil goijjé de híba. ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Firi iínore cúri do. Itará ziín honó cis nazil no goré hoó, í bohosa bohosimme tará kélkutamme fori tákok. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه. Í kitab ibá yá. Zibá mubarak kitab mi ibá nazil goijjóm be, ibá mubarak kitab. Ibá mi nazil goijjóm be, ibá yó mi nazil goijjóm be, keéngorí nazil no goré hoó itará. مصدق الذي بين يديه. Ibá yar agottún zerókkun kitab asé, híinore tosdik gorédde kitab. ولتنذر أم القرى. Taáke Ummul Qurare dor lagaibálla, í Makkabacíre dor lagaibálla, ومن حولها, Makkabacír ate face ziín asé, iínore dor lagaibálla. والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به. Zetará ahérator sáte iman aner, híine hoóre ibár sáte iman anibó. Ahératore biccác gorédde zorur ibár sáte iman anibó. وهم على صلاتهم يحافظون. Itará nizor solatore ki goríbo? Hefazot goríbo. Solator hefazot gorédde manúic iín. Tóile iman anedde óito gele, ibá mozintu solodde óito gele, itará solatore ki gorédde? Hefazot gorédde. Solatottún nizor hálotore ze uggúa durusto gora forer, sóhi gora forer, ar nizor bútore ze hórabi ókkol asé, híinore dur gora forer, híinore tará dur goríyadde, tará esláha gorédde. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Utattí bára boro zalem húnna, í kitab ibá, í kitab ibá noloibáre Allar fore banawoti gore, misá banawoti gore. أو قال أوحي إلي. Aró ki hoór? Mottorof gore wohí gora giyé. Hé, mottorof gore wohí gora giyé héen hoór. ولم يوح إليه شيء. Añára ke híbar torof honó cis wohí gora no za. Íte wohí goijjé buli hoi hoi te horókkun asé maincóre hábar. ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. Aró ki hoó, ankorib miyó hoóre Allaye zilla nazil goijjé, miyó nazil gorim. Allaye tarfore, ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت. Í zalem iínoré zettómme tui hoóre sakaratul moutomme zettómme tui dekíbi. والملائكة باسطو أيديهم. Firista ókkole nizor átore lamba gorí dibo. Ín lamba fili dibo. أخرجوا أنفسكم. Tuáñra nofsore bair gora za. اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق. Aijja tuáñrare, hé, beizzoitta azabor bodola diya zaibo. Tuáñra Allar fore hókkor elawa, Allaye ziba nazil goijjé kitab híba, híba sára, hók sára, hílla Allar fore misá misá banawoti ókkol goijjé de híyan ammede, hoóiye de híyan ammede. وكنتم عن آياته تستكبرون. Aró híbar ayatore tuáñra dam no dóro hétolla. ولقد جئتمونا فرادى. Tuáñra añár hañsé ekela ekela óiye aiccó. كما خلقناكم أول مرة. Zilla mi tuáñrare foila motta foila goijjóm, híllan gorí ekela ekela aiccó. وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. Mi tuáñra ziín cis diyóm, iínore tuáñra ki goijjó? Tuáñra fitor fisé mela maijjó. وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم. Ar mi tuáñrar fúañti, tuáñra usúa resgar ókkol, ziínoré tuáñra mone goijjé de tuáñra súaraiyar bili, híinoré yó no dehómor. أنتم، زعمتم أنتم فيكم شركاء. Tuáñra bútore híin de asé ki curaká mone goijjó tuáñra. Híin mi tuáñra fúañti no dehómor. لقد تقطع بينكم. Tuáñrar dormiyanor mazé ki óiye? Kote taalluk óiye. وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Tuáñra ziín mone goittá, iín ó azi giyói. Ó báiyain ókkol, añára edde din Allar torfóttu zibá kitab aiccé, añárar samne moujud asé Kurane Karim. Ibá no mani, ar hórkun zin wohír namor mazé, haláke nobire hín wohí no goré, hín hadis hín wohí no, Allar nobiye no hoóiyo, hín nobir namor mazé banawati gorá giyé, nobir fore zibá wohí gorá giyé, ibá óilde Kurane Karim. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به. Mottor Kuran ibá wohí gorá giyé, take tuáñra dor lagabálla, ومن بلغ, zar hañsé foóñse tar hañsé ó. Í Kuran ibáre, í wohí kitab ibáre bad di, nobir namor mazé hórkun, annabi bari, nobi óilde ki bari híba, hadis inottún. Híbar namor mazé hadis in baniyadde. Onora soón, zin nobi loi koum loi de uggúa ki soler, takra takri soler. Iín de asé kiyór mutaallik? Kuran ibár mutaallik. Kuran ibá, báiyain ókkol, ibáre añára bad di, zidilang, Allar nobir fore guyake honó cis nazel no moton, Allar torfóttun híba ye kissú no ane moton, ar hórkun cis banale edde añára din manir. Ó báiyain ókkol, añára dine añárare manabar. Háilla kiyamotor din ine añára hamot no aibó, ine añára kissú gorí no faribó. Edde halot ókkol Allaye añára boyan gorí der. Añára inottún dórice, kitab ibáttu dórice hedayotore hásil no gorí de añáralla beci hótara asé. Ar uggúa ayator mazé soó, تلك آيات الكتاب الحكيم. Allaye Suratul Jasiya, Suratul Luqman mazé, iín óilde kitabe hakimor ayat ókkol, هدى ورحمة للمحسنين. Í ayat iín óilde hedayot, iín óilde muhsinin ókkolla rahamot. Muhsinin hare hoó? الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. Zitara islah kaim gorer ayat iín loi, zakatore adai gorer, tara ahérator sáte yekin goriyadde ham iín gorer diya. Ítaralla bili ki hedayot, ítaralla bili ki rahamot. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Onora edde zitara kitab ibáre hedayot banai loiyó, rahamot banai loiyó, ibá loi duniyar mazé kobor bútore islah goror, ar zakatore adai goror, ahérator fore ahérator mazé za foribó híyan yekin goriyadde, ítara óilde hítarar Robor torfóttun hedayotor fore ítara óilde kamiyab. Tarfore ayat de oinno koum hínor halot boyan goijjé, ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. Maincór bútore kissú manúic ókkol asé, zitara ki bekar hotá ókkolore, lahwal hadis, hotá ókkolore ki banai loiyé, kiner, hásil gorer, take manúic ókkolore Allar rastattú gumra gorí dibálla, mane Kuran ibáttu dure gorí felibálla, بغير علم, elóm sára, inottú honó elóm nái, elóm sára manúic ókkolore Allar rastattú gumra goríbálla, hé, bekar hotá hórkunore kiner, zenni hadis asé, akwale ulama inore kiner. Kinibáre tarfore ki gorer? ويتخذها هزوا, Allar ayatore tara mozak banai loiyé. Allaye diba ayat dibariyé, ibáre ki banai loiyé tara? Mozak banai loiyé tara. Inore tatta banai loiyé. Inor honó dam nái tarar hañsé. أولئك لهم عذاب مهين. Itaralla bili beci ehanot wala azab. Allar ayatore bad di ar hórkun cis hásil goijjé. Maincóre kitab híba di di, Allar kitab mazé ayat no der, ó Allah, añára koumor halot beci hóraf halot mazé. Ó báiyain ókkol, honikka húnibálla toiyar nái, manibálla toiyar nái, subhanallah. Allar kitab fora gele húnibálla fura toiyar nái, 24 gonta kelkutor mazé bas. Tara diba fañs ottó banaiye, diyadde híte híba gorí bout duniyar mazé bout kissú ham ói zargói buli mone hoótte. Halake Allaye híba diyére gura Kuran ibá loiyadde nizor bútore islah goríbálla. Salat diba diyé ibár doriya nizor koumor bútore ki goríbálla, salat inor maiddome Kuran ibáre hásil goríyadde, Kuran ibáre talimat loiyadde, ibá cíkka cíki loiyadde, ibá loi muhadara goríbo, Kuran ibá loi, Kuran ibá loi waz goríyadde, maincé nosiyot hásil goríyadde, nizor bútore islah goríbálla diyére, hí salat ibáre tará uggúa uróp boirok mede banai, dino dimmar kélkutor mede, noóile oinno kitab uggúa Riyadus Salihin forer, noóile asé ki tará baniya kitab, eé? Tobligi nesab forer, muktalif kitab ókkol dinore, eé? Hadisor kitab. Allar ayatore mozak banai loiye. Ítaralla bóli bicí ehanot wala azab. وإذا تتلى عليه آياتنا. Ar zettót mede ibár fore añár ayat ókkol ze Allar ayatore bad di oinno hotáre lor, íinor fore zodi se añár ayatore telawot gorá zadde óito gele, ولى مستكبرا. Te fissá firi zagói, borai gorí edde, كأن لم يسمعها, goiyake no fúne moton gorí táke. كأن في أذنيه وقرا, goiyake hítar hanor mede fusá diya moton. فبشره بعذاب أليم, ítare bicí dukkór azabor bacárot do. Ó báiyain ókkol, bout hálot ókkol añárattú pec aiccé. Ziíne muktalif sualat ókkol goré, híinor juab diya gele, bas, taáttu dolil ekkán bas. Irukkún duniyar mede irukkún manúic golot de. Tóile báiyain ókkol, Kuran ki golot de? Kuranottú sóihi mana ódde no, sóihi ki mana ódde? Mani baátti ibá uggúa dalor bútore asé de, ibá Kuran sóihi. Lekin híbar fore ekkána amol goríbolla ki nái, toiyar nái. Iínore fúnibolla toiyar nái. Iínore bicí dukkór azabor bacárot do. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Hámaha ziíne iman ainné, amole sóale gorér, Allar kitab ibá loi edde ayat iínore hedayot banai di, iínore ki gorér? Iínolla islah gorér, zakat adai gorér, akérator fore yakin gorí edde iíne amole sóale goille, لهم جنات النعيم. Iínolla bóli ki? Neemotor bagica óibo. خالدين فيها, hér mede hámica hámica tákibo. وعد الله حقا, yián óilde Allar hók wada. وهو العزيز الحكيم, íba óilde zabordos hékmot wala Allah. خلق السماوات بغير عمد ترونها. Zi Allaye dolil der, mor ayat kiyá mana foredde? Allaye asman ókkolore honó túni sára banaiye, ترونها, ziínore tuáñra dekór. Aijja túni sára, fala sára asman ókkolore di banaiye. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم. Zominor mede fahár ókkol gañri di, tuáñra loi zomin no hílibolla. وبث فيها من كل دابة. Hár dabba ókkol, hár jandar ókkol hér mede félai dibil. وأنزلنا من السماء ماء. Asmanottún faní ókkol lamai diyum. فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Í zomin híyanor mede hár kisimor bála bála ciz ókkol ami tuli diyum. هذا خلق الله. Ei iín óilde Allaye banaiye de ciz ókkol. Ze Allaye banaiye, híbare Rob maniyadde, híbar kitab mozin ebadot goríbolla hoódde. فأروني ماذا خلق الذين من دونه. More atti dekó na, Allah baade ziín asé híine ki banaiye atti dekó na more. Iíne kissú no bana. بل الظالمون في ضلال مبين. Balke zalem ókkol hélle ki kúla gumrar mede fori asé. Í gumrahor mede zibá í kissú no bana, zibár hotáre loiyadde duniyar mede, tará ekká solasol gorér. Híbar hotáre dam der, Allar kitabore dam no der, Allar kitabore fúnibolla no sar. Ó báiyain ókkol, í zalem óilde kúla gumrar mede fori asé de. Aró uggúa ayator mede Allah subhanahu wa taala ki hoór fúno. Ibá Suratul Lukmanor aró uggúa surar mede fúno, Suratul Hudor mede. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه. Ki zibá, híbar Robor torofottún dolilor fore, mani Allar nobi, í kitab ibá loi edde aiccé koumor samne, ehón kitab ibá onorar samne fora zar, ويتلوه شاهد منه, ar híbare Allar nobire aiyédde, híbar torofottú uggúa sakkí aiyédde, yáni Jibril aiyédde híbare telawot gorér. ومن قبله كتاب موسى. Yar agottí Musar kitab asé idikká. إماما ورحمة, imamor etebare, rahmotor etebare. Hotá ibá loi, ibá loi, Tourat loi ek dhoillán. Hé? أولئك يؤمنون به, tará aiyédde ibár sáte iman aner. ومن يكفر به من الأحزاب. Ar ibár sáte ahzabor bútore, tarár bútore zin firka firka boni giyói, híin aiyédde ze kufuri gorér, فالنار موعده. Óin óilde híbar thikana, híbar wada. فلا تك في مرية منه. Allar nobire ehón hoódde ki, tui ibár mutaallek cók no foris. Kuran ibár, إنه الحق من ربك. Ibá óilde tor Robor torofottú hók. ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Lekin aksar maincé tará iman no anibó. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. Utattí bara boro zalem hon óit fare? Zibá Allar torofottún, íbar Robor torofottún, Allar nobire dolilor uore í kitab ibá loiyadde di fariyé, zibá Jibril Amin aniyadde híbare telawot goittó, ibáre bad diyadde Allar fore misá misá banawoti goriyadde, ar hórkun banawoti goriyadde ki gorer tará? Maner, ítattú ibáre boro zalem honnúa óit fare? أولئك يعرضون على ربهم. Í manúic inore ítarar Robor fore pec gora zaibo, háilla kiyamotor din Allaye Allar fore pec goribo. ويقول الأشهاد. Sakkí ókkole yó hoibo, ki hoibo? هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. Í ine manúic ine, ítarar Robor fore misá misá banawoti goittóre, hé, misá misá baniyadde kitab ókkol baniyére, tará kitab ókkol baniyadde maincór fore foittóre. ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا ألا لعنة الله على الظالمين. Hóbordar, í Allar laánot zalem ókkolor fore. Zalem honnún? الذين يصدون عن سبيل الله. Zitara Allar rastattú maincóre ruker. Ruker de báiyain ókkol, Allar rastattún, Allar kitab ibár maze aito no der, ar hórkun kitab ókkol di di. ويبغونها عوجا. Aró ittún, kitab ibáttún, mon gorot tarar mon manir ya ókkol bair gore, keéngorí? Hore kitab ibá mananor dolil soó. Héen hoiyadde, golot golot mani ókkol niyalar. وهم بالآخرة هم كافرون. Tará ahérator sáte ki? Tará kufuri goredde manúic ina. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض. Ítara zominor maze Allare ajiz banai faitto no. وما كان لهم من دون الله من أولياء. Ítaralla Alla bare hono woli yó tákito no. يضاعف لهم العذاب. Ítaralla azab dobol gorí diya zaibo. ما كانوا يستطيعون السمع. Ítara húni no faitto Kuran ibáre. Allar torofottú zibá kitab aiccé ibáre húni no faitto. وما كانوا يبصرون. Ítara dekíyo no faitto. Dekíyadde de uggúa hedayot lowa foitto. Dekíyadde hedayot no loito ítara. Tarfore ki? Héilla húniyo no faitto. أولئك الذين خسروا أنفسهم. Ítara nizor nofsore tará hósara goijjé re manúic ín. وضل عنهم ما كانوا يفترون. Ítarattún tará zin banawoti goitto, inore ki gorí diya zaibo? Gaib ói zaibo. Tará zin banawoti gorí gorí, hé, hoó ya ki der? Subhanallah hoilé, hé, jonnotor maze gas ruiyo. La ilaha illallah hoilé jonnot. E zin banawoti gorí din ókkol banaiyé, inor doriya tará ki óiye goi? Nizor nofsore nuksani goijjé. Ar tará in banawoti háilla kiyamotor din, hítara hono in hoiyar hada, in hono dolil sára. Ó báiyain ókkol, beggún gaib ói zaibo goi. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. Hámaha ítara ahérator maze diyadde nuksane uthai bútottu ói zaibo goi. Ó báiyain ókkol, ín Allaye híba gaibi hálotore yó zane de, hí etebare ahérator maze diyadde añára kissú no faiyum be, añárar hálot ki óibo re, ín beggún mukammol touror uore Allaye rate ki gorer, añárar hañsé boyan gorer. Añára zodi ibáre hedayotor kitab no banedde óito óile, ibár zoriya nizor hálotore durusto no goridde óito óile kitab ibáre añára nezam, kanun Allar torofottú zibá di fari ibá loi nizor bútore islah no goridde óito óile añárar hálot beci bura óibo báiyain ókkol. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Hámaha zítara Allar sáte iman ainné, í kitab ibár sáte iman aní, islahar amol ókkol goijjé, وأخبتوا إلى ربهم, ítara Robor torof aró zukké, أولئك أصحاب الجنة, ítara óilde jonnoti, هم فيها خالدون, í jonnotor maze tará hámica hámica tará tákibo. Tarfore de Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór? قال ادخلوا, tarfore aiyédde, hotá asli ki? Ítarare, utattú ibáre boro zalem honnúa, ze hore Allar fore misá banawoti gorer, aró híbar ayatore misá banai di, ítarare hítarar hissá kitabottú milibo. Yahá tak ke, حتى إذا جاءتهم رسلنا, zettóme tarár hañsé añár rosul ókkol aibó, يتوفونهم, hítarare ki dibo? Wafat dibo rosul híbaye. قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله. Tarare hoibo de, tuáñra zin Allare bad diya de tuáñra daki daki ín horoi. قالوا ضلوا عنا. Tará hoibo de, añárattún hore adi giyé goi. وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Aró tarár nofsor fore tará sakki dibo de, ítara kafer accíl. قال ادخلوا في أمم. Tarfore hoibo de ki, Allaye hoibo, illa ummotor maze tuáñra goli dogói. Tuáñra illa ummotor maze de tuáñra goli dogói. قد خلت من قبلكم, tuáñrar agottún ziín guzori giyói, من الجن والإنس, insán ar de jinnator bútottún bicí manúic ókkol guzori giyói, hé, hér maze gólo goi tuáñra, في النار. Oinor maze góille goi, yar agottún manúic ókkol tuáñra hér bútore gólo goi, jahannamot gólo goi, oinot gólo goi. كلما دخلت أمة لعنت أختها. Zettá zettá uggúa ummot gólibou, íbar bóinore, ar uggúa zibá táibou, íbare laánot goríbou. Torfo laánot kiyé rene? حتى إذا اداركوا فيها. Zettá beggún oinor maze óibou, جميعا. اداركوا فيها جميعا. قالت أخراهم لأولاهم. Dusára ziín fisottí goillé, iíne foila hínore ki hoibou? ربنا هؤلاء أضلونا. Ya Allah, iíne añáráre gumra goijjé diya. Í dhoóñr dhoóñr buzurgo, dhoóñr dhoóñr moloi boni, añáráre kitab ókkol, banawati kitab ókkol mili, hoi hoi, iíne añáráre gumra goijjé diya. فآتهم عذابا ضعفا من النار. Ya Allah, iínore dobol azab do. قال لكل ضعف. Hétolla añí Allaye hoó, beggúnolla dobol. Tui honó basit faittí no, tui yó tor akol diyóm mane na, tui buzí kiyá no sós tui? Ín mor kitab hoiyé né? Mui toré hábaiyum, luwabaiyum, hár musibotor maze tui añáre dahós, añár kitabore bad di, ítarar ikká giyós kiyá? Beggúnolla dobol. ولكن لا تعلمون. Lekin tuáñra no zano. وقالت أولاهم لأخراهم. Foila híne dusára hínore ki hoibou? Ahérottí goillé gorí hínore, فما كان لكم علينا من فضل. Tuáñralla buli añárar fore honó fozol nái. To añára bicí háiyum, tuáñra hom háiba. فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. Ei ire ziín buzurgo asé, ó báiyain ókkol, dinor hotá aijja manor, iíne ki hoibou? Tuáñra ziín goijjó híinor azabor moza buzó. Ítara yó tuáñrare hoibóre azabor moza buzó. Azab de ahérat maze, jahannam maze, jahannam maze góle boine. Ó báiyain ókkol, onora jahannam híyanottún de basiyar de Allar hañsé zaibálla sóddo óite gele, ze jonnot Allaye wada gore yían hásil goríbálla sóddo óite gele, onora kitab ibá lo, Allar kitab onorar samne mojud asé. Añí hoódde hín golot óile yó onora moloi ókkolottún, onora hañsé jami muktalif zubanor maze onora aijja só, ekkán sirir fúra kimot nái. Subhanallah. Nizor bafor torofottún, nizor bouwor torofottún honó ekkán siri aiccé óite gele, híyanor hodinor dam fori no faille, honó uggúa fanus dóri ók, yáto bicí lamba sófor gorí yadde óiye, tará ki goré? Yíanore forabe yadde, nizor híyanore buzí yadde, híyanor moton amol goríbálla kucíc goré, lekin Allar torofottú aiccé de kitab, subhanallah, íbar honó dam nái, hoódde híno fúnibálla toiyar nái. Allah, ya Allah, koumor hálotor fore Allah durusto gor. Ya Allah, koumor hálotor durusto gor. Ei koum iíne, ya Allah, tor kitabor honó dam no der. Aró kitabor hotá hoilé zillan gorí mozak, zillan gorí tatta, zillan gorí gali guluc. Subhanallah, ya Allah. إن الذين كذبوا بآياتنا, hámaha añár ayatore zitara misá banai diye, واستكبروا عنها, aró borai goijjé, لا تفتح لهم أبواب السماء, itaralla asmanor doroza ókkol kúla zaito no, ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط, ar jonnotor maze yó tara góilto no, yahá tak ke dhoóñr rosí, zin sommon ókkolor maze, jaáñs ókkolor maze bana zare dhoóñr rosí asé, iín de asé húsor faiyór maze zetodin no góle, hétodin mula tara jonnotot góli faitto no. Jamal lofzó Kuranor maze uñrore fua no za. Naka, ibil Kuranor maze aiccé de. Jamalor maani Arobi maze jamalor hoóre jaáñsor dhoóñr dhoóñr rosí ókkol hín, húsor fai zin de asé maincé hoóssila, iínor faiyór maze hoóre zetokkón mula no góle, hétokkón mula ki zillan góli no faribó, hín hétokkón mula tara jonnotot góli faitto no. وكذلك نجزي المجرمين. Mui idikká mujrim ókkolore mui idikká gorí bodola dim de. لهم من جهنم مهاد. Itaralla buli jahannamor ki óibo? Bisána óibo. Oinor bisána. ومن فوقهم غواش. Itar uottú dhángna óibo. Ere godora zik, hé? Gídir zibár asé failla. Addi taddir fúra norom gorí fela. Zeén niki Saudi Arob ehón muktalif decór maze bair óiye, uottú yó kulluk maijja. Hé? Híba bútore híllang oinor, nise yó oinor bisána, uottú yó oinor dákna. Íllang gorí Allah subhanahu wa taala tarare azab ókkol dibo, báiyain ókkol. Onoráttu íllang azab háito mone hoódde né? Háile onorár noóile honó ocubida nái. Lekin Allar kitab ibár loi, báiyain ókkol, وكذلك نجزي الظالمين. Mui edikká hoóre zalem ókkolore mui edikká bodola dim biya. والذين آمنوا وعملوا الصالحات. Hámaha zetará iman ainné, aró eslár amol ókkol gorér, لا نكلف نفسا إلا وسعها. Mui honó nofsore mukallaf no banam. Ziddúr fare mui iddúr dom be, híte ziddúr fare iddúr. Tuáñra ze amol ókkol diyé Allaye kitab ibár mazé, ín beggúne farer hílla amol, mui hílla amol diyum be. أولئك أصحاب الجنة. Ítara óilde jonnoti, هم فيها خالدون. Tará jonnotor mazé hámica hámica tákibo. ونزعنا ما في صدورهم من غل. Ar tarár sina bútore dórice kina ókkol táke, kina ókkol táibo hámaha. Insanor háisiyote mui hínore kesi kesi loi felim. تجري من تحتهم الأنهار. Ítara íllam bagida ókkolor mazé óibo re, ziyánor nisottún nahár ókkol jari tákibo. وقالوا, aró tará ki hoibo? Yíanor mazé goli adde, الحمد لله الذي هدانا. Ya Allah, tamam bálai óilde, tamam taarif ókkol, tamam bálai ókkol ó Allar lai, zibáye añáráre هدانا لهذا, í jonnot yíanolla buli hedayot goijjé re. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Añára hedayot no faitam, zodi se Allaye añáráre hedayot no goittó. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Yakinan añárar hañsé añár Robbor rosul ókkol hók loi aiyí goi. ونودوا, ítara dak mari hoó de fore jonnotiwala ókkolore, أن تلكم الجنة، أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Í jonnot yíanor mui tuáñrare warisdar baniyum be, tuáñra ziín amol goijjó amolor zoriya. Ó báiyain ókkol, í jonnot ín dibóre beggún kitab ibár mazé ze amol ókkol Allaye diyé, ínore amol gorí dórice ziín giyó, ínor zoriya Allaye jonnot dibó. Ó báiyain ókkol, jonnot yían hásil goittó mone hoilé, ze Allaye wada ókkol der yíanor, onoráttun ki gorá foribó? Í kitab ibár mazé zeén zeén hoiyé héen héen mani do, ar honó amolor dorkar nái. Allaye ziddúr añárattú zorurot asé, zibár zoriya Allar gulam banibóre, zibár zoriya Allar muhabbotor yá boni faijjum, hílla kitab añára ibá di diya. Añára ibá loi Allar jonnot hásil goittó mone hoilé, Allar razamondi hásil goittó mone hoilé, nizor koumor bútore eslah goittó mone hoilé, nizor koumore Allar dase mahbub baniyar de, Allah, añára ziyán sair, añára dec loitó mone hoilé, añárattún cánti hásil goittó mone hoilé, houfor zindigire hótom goriyar de, amanor zindigir mazé aitó mone hoilé, ín beggún kitab ibár bútore báiyain ókkol. Añára kitab ibá loiyar de, nizor bútore eslah gorí, enno hotá ziyán fúinni, añárar bútore dórice golot kam táke de óito gele, maincór hók hána táke de óito gele, hók ínore hótom gorí feli, maincóre diyar de, nizor bútore eslah aní, híllan ar zonor ki burai gorá, ar tákile zena gorá, híllan foinor loi burai gorá, ín beggúnore bad di feli, enno fura fúnir, nizor bútore zetará eslah aní no fare, ítaralla buli ويل وفويل للمصلين. Ín salat, salator niyot fúnibare ín, ín salat, salat, ibá asol salat. Ibá óilde salat de. Nizor bútore eslah anon. Í muhadara ín fúni, Kuranor ayator mani ókkol fúni, nizor bútore eslah anon. Yían óilde salat de. Urobbori goron salat no, ziyánor zoriya honó ekkán tuáñr bútore honó ekkán faida no aibó. Tuñí no nizor bútore eslah anit faribá, no koumor bútore eslah anit faribá, no nizor besa kina thík gorí faribá. Ín eslah no, báiyain ókkol, ín óilde banawati salat. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Allar ayat ínore buzíyar de, nizor bútore eslah goríyar de, ar koumor bútore eslah kaim goríyar de, nizor hálotore durusto goríbolla beggúnore toufik douk. Ar ziyán wada goijjé Allaye, hí jonnot hásil goríbolla beggúnore toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.